Shalom. Oras madiamu amanami doina nami. Song soni saluhukna ruas ni hagai pisentosa di bagas tikon parminggota. Adorang so tamulia carata. Tapara di marohado pikirata. Asa hohom jalahomi parminggota. Mula dong akana so mga ahak telepon HP asa di salem majo. Asa tertib acara ton. Mula tema itu hatta ada orang samulia carata jolo marta yang nahom mahita di bagas rohat tabe marta yang mahita. Amin. Tapuk kama pertanyaan ta marita ide nomor 20 sia.
hite goarni debata ama, dohok goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohok goarni to diperbadia nato mapelangi dohok tanoon. Amin. Indihon hamuma debata puji hamuma guarna. Pale desamuma dala di ibana. Namar hureta di haulongon. Jahoba do guarna jala marolupolo ma di jolona. Haleluya. Ale Tuhan debata, ajar homa tuhami aturanmu. Undang tadikon hami, patonggor mama tanami. Asa hutanda hami haton nami nasien hoi. Pargugoi hami marhite-hite hatam. Padao sian hami nasa poda nalepe. Setogion mahami diakadalanmu. Asa hutanda hami, ho hangoluan nami. Manang mangulu manang namate pe hami. Mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus anakmi. Amin. Mari dehita. Tangihom mapatik ni debata di minggu sadarion imasian sada Timotius onom ayat 14 doh 15
Radoti mapatiki somarlindang sohasurahan, pai matarida Tuhan Yesus Kristusi, ai dihajujupang nitikina patarma ibana, baheno nina martuai, pargogo sasadasa, raja ni akaraja, Tuhan ni akatuan. Atong rak mangidogogo mahita tu adopan ni debata, obar tu patiknai. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulaon na hombar tu patikmi. Amen. Tabigema ede puji-pujian san korama. Meredehita.
Atopoti madosata nagodangi di adopan di debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debatana badia jalana bonar, parasi jala pertaldup ni roha jalana basar doho. Sai marpangulai hima rohami dahami, dibaheni sese sama sude dosa nami. Dang adong na hupangasahon hami, dukot diasi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo na hupangasahon hami tujulom. Dibaheni pasonang, jal apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni di bata taringo tu hasisaan ni dosata. Songo sitong na mangulu ahon ni na Tuhan Jehovah. Tung nasolo modoro hakku midah matian ni perjahat. Nalo modoro hakku midah memulak ni perjahati tumadikko dalanna. Asa mangulu ibana. Asa ngapa madi di bata ana di gijang. Amin. Tabi gema ede puji-pujian sian ina.
Marede hita. Hatani debatana gabi epistel di minggu tasadarion tersurat di sada Samuel 2 mamukai sadado 10 songonoma hatani tu hatta tajahawa marsika soring. Dungi martangi yang masih hana ni nama marolopolo marohaku mida Jahoba tibul do taduku di bagasan Jahoba nahir tapsitu do pa mangaku do pa aka musuku umbahen nalas rohaku di pangurupame. Dang adong nabadia tudoson Jahoba, adang adong dukon niho, jaladang adong pertana botoan dukon ni debataku. Unang saya dati hamu, manenganengahon hagi jangon, unang ruar hata jukat sen pamangamu, ay Jahoba do debatana puna aka parbinotoan, jala ibana do masing aka pambahenan. Marponggola do sior ni ubala, jala marbohos hati gora do akana madate. Akan nelobian na saya laon laho do masari si panganon, jalandang jala akan narapar hian marlangge-langge, pola tubuhan anak pitu nahol hian, jala merus boti si torop anak hian. Jahoba do mamunu akana pangeluhon, ibana patuaton tuban watoru dohot panakokon muse. Jahoba do na mabahen pugos do mabahen mamora. Ibana do pay jurhon, laos ibana pa timbulhon muse. Ibana pahehehon sian orbuk halak na jepol hian. Jala dipatibul na pogosi sian gapo lao panggulhon labunya kana sakap. Jala ditupon kong habangsa maliaw tunasida. Ay Jahoba do na puna akka ujaan ni tanoon. Jala dipaujak di atas hasil ano. Say ramutan na do pa ni akka na siyan na. Alay si paredepon na do di bagasan haholomon yang akka parjahati. Ay dada binahin ni hagugon sa diri marhuwaso bawa. Say nang tuduk do bahenon ni Jahoba halak na mga nahamo ibana.
Nakuli ronggur na ibadwagi jang di atas nasida. Jehovah mangun aka ujung di tanaon sogot. Jalan monon na beliau rajana. Jala petibulon na sogot uti mesiasna. Idosaha na martua dona tumangyon hatani di bata jalan na upyosa. Amen. Marede hita. Taha tidak ko maha porsyaw tay. Songon na tidak ko dongata sa porsyaw di sa kortibion. Ra mahita amandok. Au porsya di bata Jehovah. Ido ama pergugo na suatu dosa. Na tumapalangit doot ano. Au porsya Jesus Kristus. Anak ni bata Jehovah na sasaday. Iman na ditubuhon ni si Maria. Nagabi-gabi si Anton di Barbadia. Andoram sa bubuat. Ido tuhata, na tumawa na bernit, ni pangumuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinasilang, na tuwa tubanua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manai kusurgo, lahudul di siam di bata Jehovah, amanai pargugo na suatu dosani, isima ibana pay mamulak sogot kutanoon, mangumihalak mangulu dot na mate. Au porsya diton di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panit Kristen at ana badia, doon hasisan ni dosa, doon dihatay namandok, mulak mangulu sugot dihalak na umate, doon dihanguluan na sarasuda. Amen. Tabigay matiting, doon dua sa paat. Titing Huria HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, Minggu Advent na patuluhon, 17 Desember 2020. Topik, Mariaia Todiku Mida Debata. Titing na parjulo, Hobar data na masuk tu huriata, torop ni ruas na marulang tahun, gudang na 27 halak. Hata ni debata imana tersurat di pasal 5 ayat 12a. Saya marlas ni roha masudi akan nambar haposa tuho, saya maridi ma nasida rodi saliling lilingna. Tusudi ruas na marulang tahun, Upasahat kami selamat ulang tahun, panjang umur, debatama nama dongani, huhut mamasu-masu. Napaduahon, sakramen baptisan kudus kuartal patuluhon.
di hari Selasa tanggal 26 Desember di pesta Natal Paduahon di Patupado Padidion Nabadia Tuaka Danak. Natoras na naing mabuan ianak ko tardidi asaroma marguru ima di hari Kamis 21 Desember 2020 pukul 14 manang pukul 2 maringanan di konsistori. Persyaratan surat keterangan menikah sian huria bagi anak yang terdidi pertama. Doho tu keluarga nasian luar kota mabuan surat pengantar sian huria. Nomor 3, dana bantuan untuk anak yatim piatu. Sadario di Patupado pemberian bantuan dana tu aka nasomarama nasomarina aka oma guar-guarna. Erna hutagalung sian sektor sada. Nomor 2, Nadalin Manalu sian sektor 2. Jeslin Manalu sian sektor 2, Judika Simanukalit sian sektor 3, Rommel Pasaribu sian sektor 4, Repan Pasaribu sian sektor 4, Luis Peter Manurung sian sektor 5, Tania Jen Manurung sian sektor 5, Gadiel Sihotang sian sektor 7, Gisel Sihotang sian sektor 7, Gabriel Sihotang sian sektor 7. Nomor 4, perayaan Natal sekolah minggu. Sadarion jam 10.07 manang jam 5 di Patupado Natal sekolah minggu kelas sedang dohot kelas besar. Ibadah sore mas sohot Obartu perayaan Natal sekolah minggu sadarion. Permingguan sekolah minggu digabung tu Natoras Nabi. Nomor 5, bantuan bencana alam. Sesuai surat edaran Epurus HKBP nomor 160 L17 /12/2020 tentang panggiduan pangurupion tu aka Marabulun na terjadi pada tanggal 10 November 2020 Banjir bandeng di Desa Parmahan, Desa Duluk Raja, Desa Sapurtoba, dan Desa Tupak Libong, Kabupaten Samosir. Tanggal 17 November 2020 banjir bandeng di Desa Marbun, Tonga, Kabupaten Humbahas. Tanggal 1 Desember 2020 banjir bandeng dan longsor di Desa Simangalupa, Desa Hutagodang, Huta Sosor, Kabupaten Humbang Hasudutan. Sesuai dengan surat edaran tersebut, hari ini di ibadah pagi, siang, dan sore kita mengumpulkan persembahan amplop khusus membantu para korban bencana alam. Dimohon partisipasi kita semua. Nomor 6, ibadah sore. Mamuka sian minggu sadarion tanggal 24. Sadarion minggu tanggal 24, dohot minggu tanggal 31 Desember, ibadah sore mas sohot, alana acara Natal, dohot acara tahun baru. Nomor 6, nomor 7, undangan Natal HKBP Teluk Dalam. Di Jalo Huriatado undangan Natal sian HKBP Teluk Dalam, ima nanaing patupaonna di hari Rabu tanggal 20 Desember 2020. Utusan sian Huriata Mardohoti Natali, punguan kategorial Ina. Nomor 8, rapat Huria. Di hari Selasa tanggal 10 Desember 2020,
pukul 10 di Patupa rapat huria. Agenda membahas dan memutuskan program kerja dohot anggaran tahun 2024. Peserta rapat, pelayanan full-timer, Ganup Parhalado, Dewan Dohot Parartaon, Badan Audit 2 Halak, mewakili sektor 2 halak, dohot sahalak mewakili sian Ganup seksi, setiap dewan, maringanan di gereja HKBP Sentosa. Natal Ama Ina dan Sola Gracia. Di hari Jumat tanggal 22 Desember 2020, di Patupa perayaan Natal Ama Ina masuk pukul 10 walu manang pukul 6. Hobar tu acara Natal Ama Ina dohot Sola Gracia mersugot hari Senin tanggal 10 Desember 2020 pukul 10 siang manang pukul 7 di Patupa acara geladi bersih Natal Ama Ina HKBP Sentosa sekaligus latihan kor gabungan punguan Ina Kamis, punguan Ina Esther, dohot latihan gabungan punguan Ama, dohot punguan Ama Immanuel. Maringanan di gereja HKBP Sentosa, pinangido ma tuganuk peserta liturgis, drama, dohot vokal kurup, anggota punguan asama dohoti latihan tersebut. Nomor 10, Natal keluarga. Hobar naung ditotopon huriata ima di hari Sabtu tanggal 27 Desember 2020 ima Natal keluarga di Bagastabe. Pidangido ma tuganup ruas asa Patupa acara Natal keluarga di Bagastabe acara Boima Tajalo sian situa sektor. Nomor 10 sada acara malam Natal. Di hari Minggu tanggal 24 Desember 2020 pukul 10 siang manang pukul 7 di Patupado acara perayaan Natal umum perpunguan Bodarina pernengotan hari hatutubuni Tuhan Yesus Kristus. Permingguan manogotna dohot arian mardalan ma songon nasomal. Ibadah Natal pertama. Di hari Senin tanggal 25 Desember, ima pesta puncak perayaan Natal perjolo sekaligus acara perjamuan kudus, ibadah pagi dan ibadah pukul 5, wit, dohot ibadah siang masuk pukul 10 sada wit. Ujaha Hamis Halinai, ibadah pagi masuk pukul 7, dohot ibadah siang masuk pukul 11. 10. Kebaktian Natal kedua. Di hari Selasa tanggal 26 Desember 2020 di pesta Natal kedua manang pesta paduahon sekaligus sakramen kudus sakramen baptisan kudus kuartal ketiga. Ibadah masuk pukul 10 wit, pinangido ma tuganuk ruas asa madohoti parmingguoni. Nomor 14, laporan keuangan. Penerimaan huria 45% non sentralisasi 16.722.155 rupiah. Pelian tu pusat 55%. 12.546.600 rupiah. Pembangunan 2.400.775.000 rupiah. Kategorial 200.000 rupiah. Pengeluaran huria 270.945.700 rupiah.
Pusat Rp12.546.600. Pembangunan Rp5.300.000. Kategorial Rp26.636.000. Saldo kas huria per 12 Desember Rp256.728.075.000. Saldo pembangunan 12 Desember Rp10.716.360. Jumlah saldo kas keseluruhan bertanggal 12 Desember Rp244.445.475. Nomor 15, pelihat tahun, jadwal Natal, jadwal organis, dan prokartor, doho titing parhepengon, boy mata ida di lembaran titing naung duiser tuhita ganuk. Songanima titing di bogasan cadarion, tapasada maruhata martang yang mahita. Puji-pujian dohot melati ma di pasahat rohanami na pungot tujulum. O di bata na marhabang so di Banua Gijang. Upakilala ho kami do dengat dohot asini roham na madongani hami mani pasahat ro di sadarion. Dilekodo di hami hahi pason di daging dohot hahi pason di tordi. Alani totong gabibui mahami marpungu di bagasan huriamon. Di bogasan hahi pasod doho di bogasan las niroha. Dia kadongan nami na subuira marpungu di bogasan tikyon. Molo tungadong da di bogasan parsahito tuhodo pasahaton nami. Leho madinasida hamalumon ni sahit. Pargugoy totong aka ubat na pinangan ni nasida. Dohot sudi aka keluarga na mangurus nasida. Asa anggia totong marhite-hitei lam tumibu malum pakilalaan ni nasida. Molotong adong anggota ni pungan namion na dibugasan pangujunan. Homa totong na mga puli rohani nasida. Asa anggia totong tuminggu na neng ro. Boy totok kami marsyada lahoma muji pasangapo guarmu nabadiyay. Di bata para seroha jala pardengga basa na sumurung. Huhamalete kami do pasum-pasum na pinasahat mo tuhami. Tarlumbubi turuas ni huriam na tongon marulang tahod di bugasan mingguon. Ho matotong na madongani na sida. Ajari na sida makamulateho pasum-pasum na pinasahat mo tutongatongani na sida. Nunga martaba umur ni nasida 1 tahun. Alani totong tabay maha porsyaw ni nasida lahu mamuji pasangapo guarmu nabadiyay. Parbisuhi jala ajar-ajari nasida. Asa anggi totong di boto nasida makamulateho sa luhu na pasupasum. Unang gabi dianggap nasida alani malo dohot alani bisuk. Doho alani gugun ni nasida asa taba umur ni nasida. Pasupasum do na pinasahatmu. Alani totong tuhodo pasahaton nami na 47 halak na marulang tahod di bugas sa mingguon. Pasiko maaka silas ni roha di nasida. Padaw totong aka sahit-sahit. Lehon na totong aka nahobar to pangaiduan ni nasida. Asa anggia totong tutik kinamangihut, boy totong martaba-taba silas ni roha di nasida sa luhuna. Siyang-siyang ni totong tuhad di bugasan mingguon. Tuhodo pasahaton nami sudi program ni huriam. Natongon manomunomu hami di hari hatutubum. Homa totong napatulusos sa luhuna. Acara Natal na naing si patupaw namin. Bahim matotong acara Natalon. Gabi mabailas roha nami lahu manomunomu haro hatutubumi. Tarlubuwi totong dibugas sa tikyon. Hubuak kami matotong Tuhan tangyang nami tutong atongam.
ima keluarga Manik Boru Sinaga, natongon natuari, dilehko suaca na hurang pas, alani totong Tuhan, gabi nasida pe gabi mengalami musibah longsor bagas ni nasida. Alani tuhodo pasahaton nami keluargaon, dongani matotong nasida, leho totong akasika ni parlipa gada tutiki na mangihut, totong dohu hamole toho kami, ala nahipas do totong dilahiko di nasida sa luhuna, tungpe longsor bagas ni nasida, alay anggo keluarga totong do dilahiko hahipason. Di bata para seroha jala padingkabasa na sumurong, dibugasan sa daryon, naing pasahaton nami matu 10 sadahalak ruas ni Huriam, ima songon bantuan sosial, tuak kana yatim, alani tuhodo pasahaton nami, perbisuhi totong akaya nakon namiyo di persikolan na, padau totong nasa sahit-sahit siya nasida, ajar-ajari manasida di persikolan na, asa anggia totong aka na diajarhon ni guru tutong atongan ni nasida, boy dipake nasida laho menuntut ilmu di persikolaan. Tuhan di bata para seroha jala padengkan basa na sumurung, di minggu naneng roh, iman yang patupaun nami rapot Huria, iman yang membahas program kerja di Huriam, dohot anggara di tahun 2024. Leho matotong dihami sadani roha, asa anggia totong berhite-hite rapot nanaing si patupon nami, boy totong sudi program di Huriamun, boy merdalan di tahun 2024. Suang-suang ni totong nanaing akka peserta neng madohoti rapoton, tuhodo pasahaton nami, leho totong akka hahipason, lehon ringgas ni roha di nasida saluhuna, asa anggia totong boy rapoti dimulai hami, boy totong merdalan saluhuna dibogasan dame dohot dibogasan las ni roha. Di bata para siroha jala perdengkabasa na sumurung, suang songani totong di minggu nami sadarion, nang bigyon nami hatam na pinasahat ni naposom di tonga-tonga nami, homa totong na maparsahalay naposom, asa anggia totong barita na uli na nang si bigyon nami, boy totokupak hudalatok kami di paranguluan nami siapari, nang naposom na pasahaton baritam, pasikop sa luhut na dinasida, hahipason, dohot akatiu ni pacarian, asanggia totong margugo na sida menugu-nugu hami, laho pasonokod diri nami tujulum. Di bata para seroha jala pardengkabasa na sumurung, tung masay gudang do nanayang si Panginoon nami tujulum, alay pos do roha nami, pasikopo mo maakan narikot di parnguluan nami, di atas ni saluhut na aka Panginoon nami, dang tarabay so marlauk do sa hami. Alani iat tong Tuhan mangido mahami tujulum, salpuhon masalhut na akado sa pangaleson naming, asa talup mami majalo paso-paso na naing si pasahaton mo do peto hami. On matuhan tangyang Panginoon nami, nao ko pasatami marhiti anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita las iso mata papungu pila sara doho pila dua. Sekaligus hugorohak kami akan madapot si palas roha manang beasiswa langsung ro tujuloon. Kami minta Erna Hutagalung langsung maju ke depan. Yang kedua Nadelin Manalu. Yang ketiga Jesslyn Manalu. Yang keempat Judika Simanungkalit.
Judi kasih manungkalit. Langsung, agak cepat-cepat lah. Selanjutnya, Romel Pasaribu, Repan Pasaribu, Luis Peter Manurung, Tania Manurung, Gabriel Sihotang, Rizal Sihotang, Dohot Gadiel Sihotang. Oras ma dihita saluhuna, hatani debatado namadok tuhita saluhuna manginang, sian Jakobus sada ayat 27. Didok songonon, odo hadaulaton nayas, jalan na somarlidang, di rohani debata ama, madulo akka na somarama, na somarina, dohot na mabelu, dihapursuhon na sida. Odo nang salah satu tujuan pelayanan ni Tuhan Yesus ujuro tu portibion ima manopot akan nasomarama nasomarina dohot nasomarama somarina jala ikon mardiako ni adonang huriai asa tadda na mangulu huriai jala tapatu pamanuaingi ima dinalaho doho manangyakon ruas ni huriata terlebih yanakon ni huriata nasomarama nasomarina manang nasopo somarama somarina. Demikianlah kepada anak-anak kami bagian dari sosial yang diberikan gereja kepada kalian. Memang itu tidak seberapa, tetapi biarlah itu juga sebagian daripada doa. Mendoakan kalian agar tetap bisa bersuka cita di dalam kehidupan sehari-hari. Jadi, pasat tamima. Marede mahita.
Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramuti hati-hati doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Advent ma dihita saluhuna. Huriani Tuhata dihita saluhuna manginang. Hatani debata nagabe jamita di mingguta minggu pa Advent na patuluhon sadarion Imasian Evangelium Lukas Bidusada ayat 46b sahatu 55. Ujahon madihita tapayuti hutma. Gabe dido si Maria ma dipatibul rohakku do Tuhani. Maria iya do todiku mi da debata si palua au. Ay ditatap do haetehon ni naposo naon. Parhatuaom maau olat nion marsudut-sudut. Ay habal gao do dibahe pargugui tuau. Nabadia do guarnai. Ay marsudut-sudut do asini rohana mida akka na makabiari ibana. Hagogo odo diula tangan nai. Di pasirakot do akka nagijang marroha. Akka nagugui. Di paijur do sian habang sanasida. Di pabakit do akka namekmet. Nadinggan di pasusu ibana tu akka namale. Jala akka nalubian hian akka nalubiak kian rumardo di palau. Di painuinu do Israel na posonai marningot asini rohanai. Mangihuton baga-bagana na tuakau puta tu si Abraham dohot tu poparanna sa leling-leling na. Ido saha ni turpuki. Huriani tu hata dihita saluhu na amanginang masuk mahitan waing tuminggu Advent na patuluhon. Najojo didok anggo minggu Advent na patuluhon minggu gaudate. Lapatanna marlas ni roha. Hirados doa manginang Advent na patuluhonon tuminggu paupaton prapaskah. Ima minggu letare. Maulihate ma molotaida di joloon lilin na tulu nagalahong. Memang somal na lilin Advent na ungudo. Alay anggo di Advent na patuluhonon memang ikut dibahid do somal na warna merah muda. Na maggobarhon las niroha na meluap-luap. Naeng ro masih paluai. Dang ro dope. Tetapi sukacita sudah meluap-luap. Mulai tema di sektor pitu. Nama bain lilin warna merah muda. Di Advent na patuluhonon. Alahobar do ya manginang nang tutopi ni minggut ta sadarion. Maria iya do todiku mida debata. Hatiku bergembira karena Allah. Molo dihatai taringot tu na Maria iya. Manang bersukacita. Hupikira manginang godanggo nama bahet todita Maria iya. Banyak yang membuat kita bersukacita dan bergembira. Apalagi rupani molo tapar rohahon di Natal sekolah minggu netuari sui nama las ni rohani dak danahi. Apalagi nato rasna. Dang sikopnya dido liturgi. Alai mau lihat mai Tuhan di hatahod do tung peholan amen dang sikop di hatahon. Adong gurupani nagatung. Apalagi dimula nai. Dimula na ninna say holat disi. Ipe nga mau lihat sa ijabura
ngaile 100.000 disi. Songoni magobaran las ni rohaya manginang. Dang rodo pe sa sitong nga. Natapay may-may. Tetapi sukacita sudah meluap-luap. Godang na mabelas rohatta. Isarana rupani adong dohala na Mariai atau Dina las rohana ala maruttung imana. Puasa songon na senyum-senyum ho lay. Anggo sahalion laiku tobus do. Dihana do na tobus. Si opatang kai buang. Ini mana. Hali 10 muse. Anggoon malepeng-lepeng mak. Ala maruttung. Adong ko jolma na Mariaya ala tubu geleng nga. Ngadong pahopuna. Bawa muse la kembar muse. Soina malas ni rohana. Adong ko na Mariaya to Dina manginang ala tabaw murna. Sehat do piaw. Tabba do hape umur. Adong ko muse na Mariaya to Dina las rohana ala lulus geleng nga siya kuliah. Maulihate ma di Tuhan. Tungpe macay sikop di ben anak ki na kuliahi. 10 pak semester 7 tahun alay na pasti kuliah, na pasti lulus imana. Karena dong gusto ngoni, apeting lulus. Adonggo amang inang, na Mariaya to Dina, ala ngasipan, ngasikop, ngulu ni gelengay. Karejo sude, jala soho sude, jala marpinopar sa luhu na. Tung Mariaya to Dina, las rohana. Adonggo nang muse, na Mariaya to Dina alahi pasimana. Sehat, meluas yan parsahiton. Alani godang nga manginang nama benlas rohata. Banyak yang membuat kita bersuka cita. Mariaya to Dita. Alay tauji marupani. Mamereng turpuhon. Ahado nama bay si Maria. Gabe Mariaya rupani. To Dina mida debata. Apakah karena yang kita sebutkan dari tadi? Natagwari sinakkaningani, go artana, doho akka sehat di mana ulang tahun. Alani tabering majo. Molo tapar rohaho di pistel tay sinakkaningani, si Hanna. Mariaya to Dina mida Tuhani. Dia bersuka cita, bahkan memuji-muji Tuhan. Ala memang takas dia lusi Tuhanido tangyang na. Si Hanna, Mariaya to Dina, ala dilehot debatado songon na pinangido ni Rohanaya manginang, sorang danak bawa di bahem magwarna si Samuel. Ala nga ngaliling sa sitong na tarpay may mana di si. Nga nanyaliling ngay mana pay may mahon, hatutubo niya nakkon. Alay dilehot Tuhani may tunasida. Gabi bayam magwarna si Samuel. Hape sebelum na, molotajaha turpuk episteli, ola marlea si Hannaon, dibahen si Pinina. 5 jolma ni Selkana. 2 jolma ni Selkana. Si Hanna dohot si Pinina. Anggo si Pinina marianak kodo. Alay anggo si Hanna ngatung leling dangadong tubuna. Jadi ibangay rupani pola do sape olo marlea di baen. Bahkan menimbulkan sakit hati kepada Hanna karena tidak bisa melahirkan. Songoni maamanginang. Martaot-taon. Hape sabagas donasida disi. Tuani ma rupani. Denggado azaratay taringot tu na berkeluarga.
Dapo lay ko dua, alay ko sada do. Songon si Hanna dohot si pininaon. Alay dung ditik kinabinuhul ni debata, Tuhan berencana di waktu yang indah dan di waktu yang tepat, seorang masa danak. Ima di si Hanna, dibahen magwarna si Samuel. Oddo amanginang, nama bahen si Hanna, soi na malas ni Rohanna. Maria iya to di nama musi debata. Ido bahen ang gue pistel tay sinak kaningani, sada Samuel 2 ayat 10. Om mananido na Mazmur Hanna, nyanyian Hanna, edde ni si Hanna. Buasa pola adong guarna Mazmur Hanna, ala memang sui na malas ni Rohana, dilehod debata na pinangido ni Rohanay. Molo taparrohaho na manginang di parsaurata, di kehidupan sehari-hari, pasti dogodang nasi songonon. Apalagi songo si Hannay. Ala dilehod debata na pinangido ni Rohanay, Tuhan memberikan yang dia minta selalu di dalam doanya. Tabayakum mazwa manginang. Rohani si matutu na Somaria iya molomasa na si songoni. Nganani leleng ngapay may mahon harawan hatutubo ni anakkon. Alay dilehod debata di tikina, pastilah bersuka cita. Pasti dia akan bergembira. Sonang rohana, laslo rohana, mangida Tuhani. Molotaida si Hannaon tung peleleng dilehod debata danak sorang dinasida. Lelengi mana paimahon, alaya manginang dakya rupani madele si Hanna. Ada yang membuat sakit hatinya. Ado. Jala dang laus moru nang todina mangido tutuhani. Dang lomos dan tidak menyerah. Tetapi dia selalu berseru kepada Tuhan di dalam doanya. Saya toktong do si Hanna mangkirim gomos tutuhani. Bahwasana na sopasubun ni dibata akan aporsiai ganugjol manamarpos ni roha. Mulutai ngotamanginang si Hanna martangyang ay pola do dido jol manay si Elkana ay martangyang imana kibitulan mubitubi pamanganna. Dakyaru pa ni zaman na ujui di padan naruwi martangyang nasi songoni. Alayang gusihan na ganu martangyang. Olodo sa sahala na martangyang. Semubitubi pamangan na Roma siel ka na madok na mabu doho. Inna. Nariti doho sa tabi hitaw. Dang ibu to imana, si Hanna selalu berdoa kepada Tuhan. Songoni magobaran ni pos ni Roha ni si Hanna tutuhani. Akahita ruas ni Huria manginang. Manang molo ayadong yanak kota. Nasaypay may mahon. Pasu-pasu di namarya nakkon. Sedong gorupa ni majupangi. Jalamang idohon. Dihatahot rupa ni tuaka paditay. Amang tangyak ko jo anakku, amang tangyak ko jo burukku, helakku. Mulodong amang inang, si songoni masa, dihita, asa taingok ma, datung pasubun ni debata, ganuk jolma nasay marpos ni Roha. Jalaod donang nanyodolhon ni si Paulus. Molo taingot di Rom 12 ayat 12. Marlas ni Roha mahamu makirim ninna.
Akahita na say makirim. Berharap, berpengharapan. Las maroham makirim. Jala las manang rohatta disude na tahirimi maradoppo Tuhani. Las marlas ni roha mahamu makirim min na si Paulus. Hatau buy do'y pabalik-balik. Marlas ni roha hamu makirim. Makirim mahamu di bagasan las ni roha. Ala memang dang magui. Zaman saunari godang gozolma menanti dengan gusar. Bahkan adong na depresi. Adang marnaro na tinagam nai. Dang marnaro na hinirim ni rohanay. Dang marna di pasahat Tuhani na pinangido ni rohanay. Gabi adong ma sada sifat menyerah. Adong ma tubuh di bagasar rohana. Toy ma on na maharwa turpuk na di pasahat Tuhani itu ang. Ada orang yang menanti dengan kesedihan dan isak tangis. Ado. Alay tengok mamanginang, molodong jol mamakirim na si songoni, tangis si mana, jala pola madele mana, nasi damai. Tetapi kita, apalagi di minggu-minggu at fenod di paingot kita, di bagasan las ni roha mahita makirim. Jalalaw soddo manginang odolan niat pen na patuluhonon. Maria iya. Marlas ni roha di bagasan pakirimon. Asalas ni rohat tadiat pen na patuluhonon dos may songon sahala ina na denggap pamatanga di bulan pawaluhon manang di bulan papituhon. Seorang ibu yang hamil di bulan ke-8 yang ditunggu-tunggu akan lahir. Jadi soina malas ni rohana pay may mahon nanang roy, nanang tubuy. Dang tubuh dope. Alaylas ni rohanay meluap-luap. Ala nasay di pay may nasida nanang tubuy. Om manang las ni rohatta. Molo di Advent, minggu-minggu Advent parjolo, ape paduahon. Diarahod do hitaon, lahu merenung arah hidup pada pertobatan. Alay adong gua manginang khusus di Advent na patuluhon. Sahera adong di lehon break, ahamay las maroham. Dang tubuh dope, alay dinapay may mahoni. Macay las rohatta. Molo adong natahiri mamanginang. Say busisaw kita diak kanata hirimi marsako dina makirim diragam na hinirim ni rohami aladang marnaro molo marsako manginang makirim maupam disi maupat tadisi ketika kita bersungut-sungut di dalam kesedihan mengharap sesuatu dari Tuhan, aladang marnaro, mau padisi. Dangadong labana. Molodong natahirim. Laos marsak ko amanginang, dinahinirim ni rohami. Ahama upam disi. Dangadong, gariada rosahit. Alasay marsak terus. Molo madele ho inang dinahinirim ni rohami aladang marnaro. Ahama upam disi. Dangadong gariada menguri umur. Muru umur di bahen. Molo se madele do hitaon dia kana tahirimi. Dangadong upa disi. Hidup bahen odolat di minggu Advent na patuluhonon. Las marohat tauju makirim. Makirim mahita di bagasan las ni roha.
atong molutaida si Maria. Ahado na mabahen na sida Maria iya todina. Mulutaja haturpuk tao na manginang sada na mabahen Maria iya todini si Maria. Dido di ayat 40 alui ay ditatapodo haetehon ni naposonaon parhatuaw maaw olat niyon marsudut-sudut. Om mamanginang na pagumosor rohatta di minggu at pen na patuluhonon martabba mana pagumos rohattay molo ditatap debata si Maria ditatap debata ngulo ni si Mariai songonido ng Tuhani maradopok kita hita pe ditata Tuhani do hiton asa hape amanginang disudihi pergumulam mi arsak ni rohami dohod diak kasih taunomi tiok magomos hatani Tuhas sadarion ditata Tuhani doho Tuhan melawatmu jaladang mardiai bar Tuhani manata akan naposona dang mardiai bar debata manatap hiton dos do hitau songo si Maria naposo ni debata hamba Tuhan di mana Tuhan melawat kita. Jol manaetek do hitaw. Alay tungpe naetek kita Tuhan manatap ngulutta. Odo na mabahen las rohatan waing. Molo taparrohaho na manginang anggo na menyedihkan. Dinguluon dang alas wadok kepeng ingot tamumay tungpe hatsi do dang marhepeng alay dangi na humacit anggo hapogosoni ngajab bartay so taula manangaha pasti rosad diri ima hapogoson maka nadong julmay madok anggo hapogosoni amang nga ditangab tinggal mangalului hamoraon nama. Ima turpu ni Zolma. Somarhua pehita rodoi. Anggo hapogosoni. Ngasomal hita ramang inang dang marhepeng. Epele girana ujui. Dang marjajan. Dang arok kepeng. Ngasomal rahita makunguluhon memang dang arok kepeng. Irubahen ujudat dana kiba sikola minggu adok kepeng pasari minggu mak ala dileho pelean omma pelean muda ninna ala masa do dihami tiki sikola minggu bodo manukar pelean pinasaha pelean ini tukar bimu ujudat danak alarang marhepeng Oma pele aku amang guru sekolah minggu tukar jo ningon tapi ngai bahasa ikat tongi be tukar dah alai mana pe mangatu si do ngasomal rahi tadang marhepeng alai radangi ngulu na humacit alaya manginang ngulu na humacit molodang adong be perduli tu hitong tabayak ko ma dangadong be na perduli tu hita adong hepeng tadi katong tay gok marsilo janat di dompet tay hepeng hape dang adong mga tuhita dang adong peduli gok na binahemmu tu akadongammu alay dang adong rupani na menganggap hudul hitaon moloro hita rupani tu akaulaon-ulaon manang tu parmingguan ope rohita madapot to dongatay alay maddaw-daw dong ani haci madah adunang nasala basa maddaw-daw jolmo rohita madapot to ni mana lauslawi mana rupani adunang nahurang bagat dunang pakyak kong
Hudul hita manginang di keramaian. Jala tatadda du sudia kajol mana narodisi. Alay danga dong namangatoi haci ma. Danga dong na peduli. Danga dong na majalang menyapa hita. Danga dong na memerek kita. Pokok na cuek masude jolmai. Sakit. Mulu danga dong bina peduli. Mulu cuek amat tay tu hamu inang. Dia toy hamu amat tak. Alay dang marhalus buhado pakilalam muna. Ayah do nang nasala. Nahurang sira do nang nakaning si panganoni. Imaju perjulu. Molo sahat do satu nga ari dang yatto ya matahamu ngalam tabba ahado nang nahurang. Molo pola do parsadariat dang yatto ya matahamu mananga hape di hate hamu dang ado ngalusyan na mata haci mada. Songoni do nang hamu akamang. Dang uli natay mga toy hamu ijabu dang parduli dang ibebe si panganom muna dang ibebe kopi. Dan iparade be baju muna molo karezo. Pasti ada yang sakit di dalam hati kita. Haci do molo dang yatoi. Tabayak ko mazo adong nang tajalang dong atay laos di pasob bubuti. Ido makana olo do wakai naon si pata molo jupangiba memang naso dang nani sengaja. Dangi jalak kamu hami amangin na. Baulu tutu horoha na tersinggung gimana. Hapi ulah majalang koy. Molo pola do dangadong be mangatto hitaw na manginang. Dang yatto ya mata, dang yatto inata. Pasti akan menyakitkan. Alay mauliate madituhani dang dipasobu hitaw. Dang songon anak ni manu na pinajalak kita. Dia toy Tuhani. Ditatap Tuhani hita sa luhukna. Manang songod dia penguluta, songod dia pekadataon, Tuhan melawat kita. Dang ipasobu. Ala ditatap ngulutay. Odo na mabahen ikon las rohat. Ala ditatak debatado huinang. Gudang pergumulam munuaing say marsako. Ala nang marnasohot yanak komi. Pos maroham ditatap Tuhanido hinadangol ni roham. Tuhowak kamang na say launo mungkin say marsako ala ni sahimi. Mardomo muse akay anak komu si pata alang di telepon, alang di sukun, alang naboha. Alay ingo maarong ko di bata manatap ngulum. Nang sungnihi ta sa luhukna. Dang mardia ibar Tuhani manatap nguluta. Ala nilas marohatta. Maria iya matodita ala ditatak di bata do ngulutaon. Amen martang yang mahita. Las marohanami ali Jehovah. Tarlumubi di minggu Advent na patuluhonon. Di paingot tohami marhite hatam ditatap hodo hape ngulu nami. Mamukka sian haite honon nami. Dang mardiai barho wali Jehovah. Manatap hami akan napursea. Jalana sa itoktong marpos ni roha. Pasahat ngulu nami maradopoko. Omma siti open nami. Jalaw malas ni roha nami. Di minggu Advent na patuluhonon. Songon si Maria. Las rohana Maria iya todina. Ala ditatapodo hape nasida. Songoni manang haporsyon nami. Pasu-pasu hami sa luhukna, ruas ni huriam, lumobi ma, huwag kami tangyang nami, ima turuas ni huriam keluarga manik inang borusinaga,
di sektor pitu alamasa mara tunasida ima bencana alam na pola matopas bagasna asima roham di keluargai sayhoma Tuhan na manopot jala na manatap hinadangol ni rohana sida jala pakke mahame tugu hami Tuhan asa dohot manangyakon mangurupi ruas ni huriam asima roham alay Jehovah jalo matang yang nami di bagasan Yesus martangyak kami. Amin. Mari demahita. Aura
martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang, modo haroroan ni sa luhut silehon-lehon na dinggan, doho nasaw libasa na moliutus. Upasat tami masyan na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutsus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupar hasyak kami pilihanon, pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni Huriam, doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni silehol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aleyama nami na di Banua Ginjang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomo ni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, idosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalohamu mampasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaurhon madamena tuton di munabe. Selamat hari Minggu